Apaan nih? Kok cemberut aja? Bang, ayah ngerasa tiap hari makin aja sempit hidup kita. Soalnya mah hidup kita mah megah-megah aja, kagak ada sempit-sempitnya. Gini Neng, Neng itu berdoa apa kagak? Hah? Hah? Aduh Bang, tiap hari, tiap malam. Abang, ayah jatuh cinta banget sama abang. Maafin ayah ya Bang, selama ini kalau ayah udah nyakitin perasaan abang. Tenang aja, Pok. Semuanya ayah maafin. Ya udah abang, kagak ape-ape kok Bang. Ayah mah kagak nuntut ape-ape dari abang. Yang penting mah ayah cuman bunga aja. Taunya cuma minta bunga. Men, bulannya kita cari. Kita bikin surprise. Surprise! Apain tuh orang? Dengerin orang lagi ngapalin naskah aja. Cantiknya. Cantiknya. Oh, cakep banget kayak Fatime. Lu Lim, Min. Berani-beraninya lu metik kembang kesayangan bini gue. Bukannya saya. Nih, si Selem. Lim. Ada apaan? Ada apaan? Ini si Salim. Makin hari lagunya makin rese. Lah kembang kesayangan bini saya pakai dipetik. Begini Pak Ustadz, ini darurat banget. Ini kembang mau ayah kasihin buat cewek kesayangan ayah. Lagian tadi ayah mau beli. Cuma jauh banget di Roblong. Ayah bingung naik angkotnya. Sama nggak gablak duit lu, ngaku aja ngapa? Ah, buruan, yuk. Dia main nyelonong aja. Pak Ustadz, bagaimana dong? Ya mau gimana, ikhlasin aja tuh kembang. Biar jadi pahala. Tadi kan numbuh lagi. Ayo ulang sekali lagi ya. Ayah kagak nuntut ape-ape kok dari abang. Ayah cuma pengen bunga. Bubur sumsum pakai ketan. Assalamualaikum, Pok. Nih, ayah datang bareng setan. Waduh, Pok. Oh, sempet-sempet kagak ape-ape. Kita kulek. Buset, dikocek kentut. Mantap. Sedap, dah. Ngapain lo kemari? Pan ayah datang kemari bawain pesanan empok nih, bunga mawar. Bunga mawar, Pok. Siapa yang minta bunga? Lagian gua kagak minta bunga begituan. Gua butuhnya bunga deposito. Ini juga bunga dari Mpok Sito. Bukan Posito, Marito. Pergi. Iya, Pok, iya, Pok. Iya, makan tuh bunga. Ganggu aja. Kan mau jadi artis leneng. Lu denger ya? Entar pasti entong pentas di sini. Nah, jeblos deh dia, buk aja. Nah, seneng banget dah tuh gue. Iya, Bos. Iya, sip, Bos. Ntar kalau entong sakit gimana? Diem lu. Tahu nih anak. Pokoknya dengerin ya. Jebakan buat Sintong udah berlapis-lapis. Nah, lobang ade. Kalau nggak kena atas, kena bawah. Sama aja. Iya, yaudah. Tong, jangan lupa ya. Lu persiapin yang mateng buat pertunjukan lenong ntar sore, ya. Yaudah, gua pamit dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya udah, Tong, Pak Ustadz nih cuma bisa ngedoain aja. Semoga lu punya pertunjukan sukses, lancar, nggak ada masalah, dan banyak yang nonton. Tong gitu lah. Ada mak. Dipe. Yuk, yuk, sono. Awas lu, Tong, ya. Ntar ya, makan tuh jebakan gue. Iya. Iya, makan celaka lu. Udah, yuk kita siap-siap buat pentas. Wah, jangan-jangan lenongnya udah mulai nih. Kalau ayah mah Bang, paling seneng ame cerita Pangeran Lenongnya. Justru itu yang paling gua seneng. Lah emang gua paling demen sama Lenong. Tuh, gua bilang juga apa? Hah? Ada apa sih rame-rame? Ini ada pertunjukan debus. Pertunjukan debus? Nah, sekarang apa? Undangan udah pada banyak. Si pantun, Neng. Dengerin ya. Tukang sekutang main layangan ke Bekasi beli sepatunya. Jawab, Bang. Selamat datang para undangan. Sekarang kita nyaksiin pangeran. Neng, ngapain, Neng? Kok cemberut aja? Bang, ayah ngerasa tiap hari makin aja sempit hidup kita. Soalnya mah hidup kita mah megah-megah aja, kagak ada sempit-sempitnya. Gini, Neng, Neng itu berdoa apa kagak? Hah? Hah? Aduh, Bang, tiap hari, tiap malam tuh ayah jumprat-jumprit, ampe lutut tuh lecet. Neng, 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 sholat. Kagak, cuma jumprat-jumprit aja. Pakai jumprat-jumprit, kayak cacing kepanasan aja. Emang ngapain, Neng? Senam, Bang. Bentar lagi nih. Iya, iya. Bismillah, kita jeblos nih. Ah, jeblos sih. Iya. Udah tuh sentong, memet, Dengerin. beklop. Aduh, aduh. Pak Ipe mandi di kali, rambutnya basah. Tenang, tenang, tenang ya. Nah, rajin-rajin sembahyang dan puasa. Nah, mudah-mudahan dapat surga. Seru kagak? Yang seru. Nih, ntar nih kita saksiin anak keramat rambutnya gondrong. Kita saksiin Mak Maro. Bubur sumsum ada di tangan. Assalamualaikum para undangan. Nggak bisa, nggak bisa. Ikan bawang ada di kali. Ah, Pangeran Lenong, lu jual, gua beli. Lenong emas jual beli. Demak, bukan, kuyu. Ah, Pangeran Lenong. Eh, Din. Apa? Maaf ya penonton ya. Strum lagi, salah teknis. Musik. Diam deh lo. Tong. Aduh. Bos, permainan lu tuh di sini Tong. Yahud. Kita tarik. Mantap. Hebat banget, Tong. Penampilan berdua IP. Udah di film kita pamit. Peo dan Kita aja ya. Percuma deh lo mau ngerjain Tong kayak apa juga. Soalnya Baju Pangeran yang Entong pakai itu baju ajaib. Jadi selama Entong pakai baju tuh Pangeran Lenong kagak bakalan bisa celaka. Ya udah deh bang, kalau gitu Entong main ke panggung dulu ya. Assalamualaikum. Aduh, Min. Ini perbuatannya si Memet. Kurang ajar banget tuh bocah. Kurang ajar tuh. Kita lanjutin lagi. Iya. Ayo juga. Iya, kita panggil teriakan si Gagu. Itu teriakan si Gagu. Gagu sih, Bang? Gagu nggak teriak ya? Nggak ada. Mat Marong. Pangeran Lenong. Jangan lu pikir lu doang yang bisa acting Lenong, eh. Nah, Mat Marong juga bisa. Sini lu ada acting sama gue. Bang Monyong. Kamu kemana sih? Kena bacot gua. Lu lagi. Gua salah lu. Pangeran Lenong. Kalau berani lawan nih. Jurus muter kolok dari gue. Saya emang nggak takut mati demi kebenaran. Hah, ini saya punya pantun. Dengerin ya. Ikan cepat, ikan teri. Hah. Lo berempat, gue sendiri. Kayaknya ribut nih, udah mulai nih. Ikan cepat. Lihat ikan paus. Penonton ya. Kayaknya pertunjukan udah dulu sampai di sini ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpen di dalam peti. Kalau ada pertunjukan lenong yang salah, saya mohon maaf dan dibukakan pintu hati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.